ndo za kwa nseyo kwa kama uno nyangu kia kwa ambaye mbeza juu kia mono ni kwa kia mbeza eki ya namba ni nayo tu ndo munda zimi ni kutuwa wano yungu uju kika kutuwa jida na kwa wange kwa wenye mwene kwa kwa ndo uchumi tinya kwenda kani nyendi chandiki tonu uchumi uchumi utandiki tuwe kwa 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 07 abo kon kwata abara kwata agin mon ndole ato on nanye nduka ndas mi tase kuzla kwata yo nenze na bi ndo yo mun nduka bara ni zilun zeye za za wala gin mon mun za wala kon kwata na ba we ala no mese eyo za wa ya izi ya ala we ya la Belo ndo yo mon ndwa kwanza we za no ga ka ni sinya ka ba ni bas belo ndo yo kwanza on end yandi ka me zile ko o ga zile mba re ba to lo ndo so a mo ko ga zile wa nga mu te ya ti a ha ay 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 wa ndo ga de sa cha ka wa ndo ko bi da a ndo ba wa de cha ka No, you're not wrong, say. Ah, yeah.